Meraba, dostum! Yahşısıñmı? Ya, meraba, şükür. Senden soramalı. Yahşı, sağ ol. E, saña çoqtan bir şey aytacaq edim. Buyur. E, yoq, toqta, kerekmey. Bu sır olsa, aytmasañ da olur. Bazı sırlar sır qalmalı. Yoq, aslında bu büyük bir sır degil. E, bilesiñmi, men, men zaten iç bir vaqıt kezinti seferge barmadım. Tek deñizge barğan edim. Em de mektep vaqtında bir kere barğan edik, amma aqiqiy Qırımnı körmedim. Tek şimdi öskende ve büyük çorap olğanda tüşünmege başladım, qırımlı olıp da, vatan topraqlarımnı bilmeyim, masqara! Büyük problem degil, men tecrübeli bir çorapım, bu meselede deyik ustası oldım. Öylemi? Elbette. Öyleyse, diqqatnen diñleyim seni. Bir şeyler Qırım aqqında bilesiñdir. Neden başlayım, ya? Qırımnıñ ziyaret etmek içün eñ meraqlı yerlerini teklif ete bilesiñmi? Hımm. Berçi tüşüneyim. A, bilem, bu Büyük İsar. Büyük ne? Büyük İsar, bu Qırım dağlarınıñ bir qayası. Şimdiki Katsiveli köyüniñ yanında. Orta asırlarında onıñ tepesinde bir qale bar edi. Onıñ içün oña öyle adı berildi. Asılında men saña daa bir çoq yerlerni tevsiye ete bilem. Demirci, Alsu, Uzunca kanyonı ve daa yüzlernen körmege kerek yerler. Aman! Ahvahlardan fayda olurmı? Seyahatqa azırlanmaq kerek. Qışqa degil, baarge ya da yazğa azırlanmalı. Doğru aytasıñ. Men de saña qoşulırım. Şeñ olur, Hurmanı da çağırırmız, o pek yahşı bir qız. Razım, o super bir arqadaş. O, baq, ana, o da keleyata. Selâm, bala! Ne aqqında laf? Ya da bu oğlan laflarmı? Yoq. Nariman iç bir kezintige barmağan eken. E, bu sır edi de! Barmadıñmı? Biz bunı teziden tüzetermiz. E, men endi oña bir qaç yerlerni teklif ettim. Şimdi olardan birisini seçip alırmız ve ögge! Elbette! Bilesiñmi, Qalaqay bizni çoq kezintilerge alıp bardı. Kerçekten de, meraqlı edi. Demek, keliştik. Men ise de dostlarımnı ketirerim, bütün Qırımnı saña körsetermiz. Ah, sağ oluñız, dostlarım, yahşı ki barsıñız.